वंदे गुरुपद्वंदम भक्तबिंदसमन्वितं श्रीचैतन्य प्रभु वंदे नित्यानंदसहोदितं श्रीनंदनंदनं वंदे राधिका चरणोदयं गोपीजनसमायुक्तं बिन्दावनं मनोहरम् वाञ्छाकल्पतरुश्च कृपासिन्धुव्यवच पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। मूकं करोति वाचालं पङ्गुं लङ्घयतिगिरिं यत्कृपातमहं वन्दे परमानन्दमाधवं। वृन्दावै तुलसीदेव वै पिया वै केशवस्य कृष्णभक्तिप्रदिदेवी सत्त्ववत्त्वयि नमो नमः। नारायण नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयो मुदीरये। संकीर्तने कृष्ण कथोपदेशे गौरीयपत्रस्य प्रकाशने च सदानुरक्तो गुरुभक्तियुक्तो भक्तिप्रमोदाक्ष जगोद्वरुण्य ध्येयं सदा परिभवग्नमविष्टदोहम् तीर्थास्पदं शिवभिरिञ्चिनुतं शरण्यं भीतात्युहं पुनतपाल्भवद्दिपूतं वन्दे महापुरुषते चरुणारविन्दं यत्पादपल्लवनखचन्दमनिच्छटाय विस्फुरिजित किमपि गपवधू स्वदर्शि पूर्णानुरागरससागरसारमूर्तिः साराधिका मयि कदा कृपां करोसि। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासादि गौरभक्तबिंद। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। आजानुलंबित भुजौ कनकाबदातो संकीर्तनैकपितरो कमलायताक्षो विश्वाम्बरो द्विजवरो जुगधर्मपालौ वन्दे जगत्प्रियकरो करुणावतारो। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नमामि गंगे तव पादपङ्कजं सुरासुरैर्वन्दितो दिव्यरूपं भुक्तिं च मुक्तिं च ददासि नित्यं भावानुरूपेण सदा नरानं। गंगातरङ्गरमणीयजटाकलापं गौरी निरन्तरविभूषी त्ववामभागं। नारायणो प्रियमनङ्गमदापहारं वाराणसीपुरपति भजवीशनाथं। वागीशजुष्व वदने लक्ष्मीर्जस्य च वक्षसि यस्यास्ते हृदय संवित् त्वं नृसिंहमहं भजे। हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। सवै पुंसां परो धर्म यतो भक्तिरधक्षये अहेतुके अप्रतिहता जयात्मासु प्रसीदति। सवै पुंसां परो धर्म यतो भक्तिरधक्षये अहेतुके अप्रतिहता जयात्मासु प्रसीदति।
Gauriya Goshtipati, Sri Srila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada, Jagat Guruji told, Jagat Guruji sagt, Asatsanga tag e Asatsanga Vaishnavacha. Tyag e Vaishnavacha. Anyhow, we will have to leave Asatsanga. So, wir müssen Satsanga aufgeben. Anyhow, we will have to leave Bleibt uns Asatsanga. nichts übrig. We cannot go for Asatsanga. Satsanga muss beseitigt werden. If Satsanga I am doing, Prabhupada speaking, I am doing Satsanga, Wenn du in that surely means that I Satsanga am going bist, to nachher auch mit Sicherheit hast du kein Asatsanga. Satsanga Satsanga und Asatsanga funktionieren nicht gemeinsam. Sri Chaitanya Mahaprabhu in Sri Chaitanya Mahaprabhu in seinem ganzen Leben, in seinem Gaura Lila, hat uns aufgezeigt mit seinen Geweihten, Swarup Gosai, Roy Ramananda und so weiter. Die haben uns Haridas Thakur. I know that actually Mayavadi Sangha is more dangerous So er weiß, than Mayavad Sangha Mayavadi ist Sangha is more dangerous than Sahajiya Sangha. gefährlicher als wie Sahaja Sangha. And those who are Vaishnava Paradi, their Sangha is more Vaishnava dangerous Paradis than Sahajiya Sangha. sind noch There is gefährlicher some als wie comparative. Sahajas. Namacharya Haridas So Thakur, Namacharya Haridas Thakur, he never wanted to do Asatsanga hat because you know, sich nicht interessiert für Asatsanga Asatsanga, nahi hoy. Namakha weil er gewusst hat, Vairayavati ohne Asatsanga zu vermeiden, wie kann er da wirklich den heiligen Namen speak chanten? Harina, not possible. You can remember Wir können uns auch daran erinnern, Haridas Thakur, going to give Kripa er hat auch Barmherzigkeit zu der Pros. Prostituierten Lakshahira. His name is Lakshahira. Haridas Thakur even waiting. So Haridas Thakur Haridas hat Thakur gewartet. even waiting. Haridas Thakur could go away. Haridas Thakur hätte ganz Haridas einfach Thakur gehen could können, go aber away er ist very geblieben. But Er wollte still, Prostituierte Haridas Thakur befreien. waiting and watching how to give Kripa to this Pros. That's why Haridas Thakur was waiting with full patience. So deswegen Otherwise hat he er could leave mit the Geduld place very easy. gewartet und schon hätte er But den Platz ja consecutively for ganz 3 leicht days, verlassen können. Haridas Aber für Thakur 3 doing Tage hat er sich Harinam dort Sankirtan aufgehalten und hat dort die heiligen only- Namen chantet. Only and only for the satisfaction of So nur für Supreme die Lord, Zufriedenheit not vom to höchsten satisfy Herrn, anyone. And only nicht um and irgendwem also anderen to deliver that zufriedenzustellen. cross. Haridas Thakur with full patience waiting for 3 days consecutively to deliver that. So 3 Tage ist er am Ort gewesen But und still, you can remember, hat dann die Ramchandra Prostituierte Khan. befreit, Ramchandra Khan. Haridas Thakur was merciful. Haridas Thakur was Haridas Thakur merciful war for barmherzig that cross. für die But Prostituierte, Haridas aber Thakur was Haridas not Thakur merciful for war that nicht barmherzig Ramchandra Khan zu dem who done Ramchandra great Khan, der aparat, was ein Vaishnava großes aparat. Apparat begangen hat. Haridas Thakur was less interested about So Haridas Ramchandra Thakur hat sich Khan. nicht He has interessiert done great aparat. über Aparat Ramchandra unto the Khan. feet of devotees, Er hat ein Vergehen gegen unto the Devotees feet of gemacht, Nityananda. gegen Nityananda. Anyway, not going to show any mercy to him. Also, you can remember when Wir können one uns auch material Kavi, erinnern Shahajiya. an materieller He Kavi, Sahaja, But first of all, I like to say, kommen that ist als erstes, möchte aber Gopal, sagen, dass Gopal, Gopal, Bhagavan Das, Bhagavan Das, Babaji Maharaj, Bhagavan Das, not Bhagavan actually, Bhagavan, you see, one Gauriya Parshad, Bhagavan Das, there in Purushottam Dham. so There Geweihter von actually, Gauranga Mahaprabhu namens his brother Gopal, coming from Varanasi, Bhagavan his Das. brother is a Sein very, Vater, personal associate of Gauranga Mahaprabhu. also ist er No persönlicher doubt. Geweihter von Mahaprabhu. But Gibt his es keinen Zweifel, brother, aber sein Gopal Bruder, coming from Gopal, der ist von Varanasi after gekommen, hearing Sharira Bhashya, nachdem er das Sharira Vedanta Bhashya, Bhasa Mayavadi Vedanta gehört, das Bhashya, Mayavadi after Vedanta learning Bhashya, nachdem er das gelernt hat. Mayavadi Vedanta Bhashya from Varanasi, he is just coming to Purushottam Und Dham. dann ist er nach He's Purushottam reaching gekommen Purushottam. danach, wo er das gelernt hat. And Bhagavan Das
requesting Und Swarup Bhagavan Gosai, Das hat den please you Swarup arrange Gosai gebeten, so dass er that we arrangieren can soll, hear Vedanta Bhashya dass man das from Vedanta Gopal, my Bhashya von brother. Gopal, von seinem Bruder hören kann. Swarup Gosai speaking, your brother coming from Varanasi, you are actually Udar Gopal, your heart is very open. You are actually Gopal. Gopal means So, Gopal, you are coward boy. Gopal, du bist ja cool, Junge, So in your heart is Vrindavan, open. so So dein you Herz are ist not going to geöffnet. think anything, Du what to denkst do, what nicht, not was to do. machen sollst und was You are man very nicht machen open. soll. Actually, So, aber das Mayavadi denkt er nicht Bhashya, nach. Mayavadi how you Bhashya, say- how you say that we can hear this kind wie of kannst du sagen, Sharira dass Bhashya? wir das Mayavad-Kommentar hören sollen? Sogar große Big Devotees, devotees. They are for a long time hearing Harikatha, die doing was für chanting, lange nice Zeit devotees. Harikatha hören Even und still, chanten, für they are die going ist to es hear auch Mayavadi Bhashya, they can change. gefährlich, wenn I sie can Mayavad-Philosophie show you hören, weil sie, Countless. I can show es you kann ihr Herz countless verändern, es wird ihr Herz verändern. Simply es by gibt one asasana. He lives viele Beispiele, sogar kann er geben. Nur, wenn er simply jetzt by einmal so einen Fehler One gemacht day, hat und in meeting Asatsanga with war. somebody, talking something, plus living. His faith was Komal Shraddha, Komal Shraddha, primary Shraddha. Shraddha gone, living. So, wenn man eben einen schwachen Glauben This hat, kind of dann kann man leicht This kind of condition prevailing bekehrt everywhere. werden, Where not? sozusagen. Deswegen ist es nicht gut, am Anfang Not von so viele That zu hören. Ramanujacharya, not that only Ramanujacharya, Ramanujacharya facing this kind of problem. nicht nur Ramanujacharya hat das Problem gehabt, Madhavacharya They wanted to genauso. kill Sie Ramanujacharya with wollten poison. Poison means Ramanujacharya töten mit prasadam, Gift, poison, ins with Prasadam mischen, Charanamrita, poison. auch in Charanamrita. This way everywhere. It is not new. It is So, quite das ist natural. nichts Neues, das ist Not ganz only- normal. Not only Ramanujacharya, but also we see Madhvacharya, all. All you can go through past history is quite natural. So, wenn man There is sich die competition. Geschichte anschaut, Somebody dort like ist to es suppress immer somebody, vorgefallen. somebody like to suppress somebody. This way all Jemand competition versucht of immer, die fighting. absolute Wahrheit zu attackieren. This is a condition going on. Sarup Gosai speaking, how you can say we can hear Mayavadi Sarup Gosai sagt, Bhashya? It is impossible. du sagst, dass wir das Mayavad-Bhashya hören können. But Nein, remember, when that Sahajya Kavi, aber you know, erinnere dich daran, wenn der Sahajya Kavi, Sahajya Kavi, Bongo from Bangladesh, von Bangladesch gekommen ist, it was Bangladesh. One Kavi writer went to Purushottam Dham. You can remember. so der ist nach Purushottam He wrote gekommen something und about hat Gauranga Mahaprabhu and über Jagannath. Gauranga Mahaprabhu und Jagannath He geschrieben. wanted to recite this writing, his Und er writing, wollte es in vortragen front of Mahaprabhu. von Mahaprabhu. When somebody requesting, then Swarup Gosai is So wo er gebeten Speaking, worden no. ist, First hat of all, Swarup Gosai you all gesagt, speaking, nein, the writing is very good. ihr sagt you zu all- alle, das Schreiben You ist all speaking, that nicht schlecht, writing is es very ist good. ein Okay, let me guter check. Text und dann Because it was the Swarup rule. Gosai hat that first den of Text all, zuerst durchgeschaut, weil das die Regel Swarup ist. Gosai can check Zuerst up kontrolliert Swarup After that, Gosai, Swarup bevor Gosai, das if in think Chaitanya it Mahaprabhu okay, geben wird. if Swarup Gosai thinking it is okay, no Siddhanta Virod, then Swarup Gosai can allow Mahaprabhu to hear. It was the rules. So, das ist die Regel It was the gewesen. rules and regulations set by Sri Mahaprabhu. When all devotees in Gambhira sitting in one place, Swarup Gosai also So, wo sitting, alle, die wo das in And they Gambhira went to gewesen hear- sind, die sind alle dort gesessen und haben hear gehört, that das material coming, materielle when he hear Gedicht, what he has written. oder was er geschrieben hat. After that, when he is going to speak the first Und wo sloka, er den ersten only Vers first sloka, gesprochen hat, immediately Swarup Gosai sofort became very Swarup angry. Gosai hat ihn Immediately aufgehalten Swarup Gosai became und very ist fired ärgerlich and geworden speaking, und hat you gesagt, oh, foolish, Dummkopf, you are going to commit aparad unto the lotus feet of Swarup Gosai, du unto the lotus machst ja feet of Mahaprabhu. Vergehen zu den Lotusfüßen Swarup von Gosai Mahaprabhu. speaking, you are committing aparad unto the lotus feet of Du Jagannath. begehst ja Vergehen gegen also Jagannath unto the und lotus feet of auch both und zu den Lotusfüßen von Mahaprabhu.
Du machst einen between Unterschied zwischen, because you wanted to make difference between the transcendental body of Bhagavan dem tanzenden and deity of Körper Bhagavan. vom Bhagavan und der Bhagavan Deity. and his Sharup, So Bhagavan, non-different from sein each other. Swarup und sein Deity, die sind He nicht wanted to verschieden explain in voneinander. Kavita, Charup Goswami can verify and going to give him advice finally going to give advice to him Soll dir einen Ratschlag geben, you are writing, that writing is totally wrong, Siddhanta. You dass are das, was writing du totally geschrieben wrong, hast, das ist this way you falsch. cannot do. So auf die Chaitanya, he unterlass gave es, one solche Dinge advice. zu schreiben. So Chaitanya hat ihm einen Bhakta Ratschlag Mani im Nitya Chaitanya Karasanga. Gana Nitya Karasanga. Continuously, So non-stop, ununterbrochen soll man in der Gemeinschaft sein von den Geweihten von Gauranga of the Mahaprabhu. associates of Chaitanya Mahaprabhu. He giving advice to that Prakito Kavi, material Kavi, Er hat den Ratschlag gegeben that zu dem Chaitanya Bhaktagane materiellen Nitya Karasanga. Tabe to janibe Poet. Siddhanta Taranga. dass man, You can wenn know man das Siddhanta. Siddhanta verstehen will, muss man You bei can den know Lotusfüßen Siddhanta von den when you are Gauranga going Bhaktas to get the Zuflucht association suchen. of Gaur Parsad, Gauranga Mahaprabhu's devotees. Otherwise no. Siddhanta Bolia Chitte Siddhanta Nakaro Bolya Avas, Chittana Karyolas, Yaha Yaha Hoite Hoite Krishnana, Laga Sudridamanas. Don't show lethargy, So sei nicht don't become lazy. To faul, know um das Siddhanta, Siddhanta zu Shastra verstehen. Siddhanta, Shastra otherwise you can Siddhanta. never get bhakti. Weil schon I ist was Bhakti weit, discussing weit weg. That maybe our Sudha Vipra is very poor. So, er hat uns erklärt, Sudama Due Vipra to ist vielleicht poverty, arm, Thousands of such example I can give you. extern, aber er kann Due to Beispiele poverty, geben. Due to some weak point, they Dass are viele bound to Leute, do die was some arm asasana. waren, haben durch They are das bound in to do Asatsanga, Like sind durch das in those Asatsanga were, gekommen. Due to poverty, they are feeling very problem. Then what happened? Christian missionary, they are going to give them money. We Zum can give you Beispiel money. die I can Krishna allow you auch. children, everything to read. Die free haben of die cost. armen Leute, With money. haben sie They are bound to change. mit They are bound to Geld change. bestochen oder They're going to sozusagen accept. Geld geben. Und dann haben sie Schulbildung ihnen gegeben. At the Und time of so war aber Buddhi alles in der preaching of christlichen Buddhika, Richtung aufgezogen. that time also, So they are mit, forcing people to take Buddhi. Das Buddha, Gleiche ist auch mit Buddhism. Buddhismus passiert. At the Die haben time auch of Leute Shankaracharya, so auf die Art und Weise dazu gebracht, den Buddhismus somehow dazu wanted to beitreten. protect. Somehow Shankaracharya wanted to protect Veda, but it is not Shankaracharya protection. wollte die Apparently. vedischen Schriften schützen. Somehow Shankaracharya wanted to protect Veda, but that is not actual protection. Shankaracharya wanted to show So that we are Shankaracharya following Veda. wollte Veda, aufzeigen, we dass sie should die honor Veda. vedischen Schriften folgen, dass sie die vedischen This Schriften much. verehren sollen. Shankaracharya is Aber more Shankaracharya, dangerous doch, der hat auch Mayavadi, Maya. Buddhist. Buddhism. Buddha ke adhik, more dangerous. Because in the guise So- of some devotee, or I am going to follow everything, yeah, nobody can arrest you. Aber schlussendlich ist If you are Shankaracharya going to gefährlich als wie die Buddhisten, Show weil that I er am following Chaitanya Mahaprabhu. aufzeigt, dass er extern folgt er die Vedas, aber intern Lot of money, everybody predigt going er to falsche only Philosophie, because den money Monotheismus. power is the best power at present. Who can hear you? Same thing Prabhupada told, na? When the Sahaja wanted to beat Prabhupada in Purushottam Dham, Die Sahajas, Bhaktivinoda Thakur told, wo sie well, Prabhupada you can angegriffen go hat, to dort hat Bhaktivinoda Thakur gesagt, Brajapattan, Navadip Dham, and das you geh can nach start Harinam, Prajanpatan giving one und Harinam Mala. fang dort an, die Bhaktivinoda heiligen Thakur Namen giving zu one chanten. Mala. Bhaktivinoda With Thakur hat this ihm eine Mala, Malla gegeben, eine Gebetskette. our Prabhupada Und dort hat started Prabhupada angefangen, die 100 heiligen crore Namen zu Nam chanten. Hunderttausende von When Namen, does ein Guru gewisses Varga- Gelübde hat er aufgenommen, When auf sich those Guru genommen. Varga Also so und so and viele Panchatattva Namen coming chantet.
Und schlussendlich hat er Anweisung gekriegt von Guru Varga und von Panchatattva, dass er rausgehen soll. Er soll jetzt aufhören mit Bhajan und er soll jetzt predigen gehen. Und Prabhupada hat gesagt, wie ist das möglich? Er hat kein Geld, er hat kein Gefolge und nichts, aber Panchatattva hat gesagt, hat ihm gesagt, dass sie alles senden werden. Though money power is not all. Baba speaking, money power is not all, but money power also you need for preaching. Gefolge. Without that, people can think you're very cheap. Follow. Baba speaking, we can invite Prabhupada those sagt, important people. wir können die wichtigen Leute einladen in die Those Gaudiya. important people. At the same time, we can write no entry in the gate. Und zur selben Zeit schreiben wir auch keinen Eintritt. Otherwise they can think Schon very denken cheap sie, dass das people leicht zum understand, Haben huh? ist. Also, wenn dort steht kein Eintritt, dann denkt sich jeder, oh, da Secret muss vichar. was Baba speaking, besondere without manpower Person and money drinnen power, how sein. I can preach? So, das war die Taktik von Prabhupada. Guru Varga and Panchatattva speaking, we are going to send manpower, money power, everything to you. Never mind. This way preaching started. Here our Sudama Vipro, he is a great preacher. Unser Sudama Yes or Vipra no? ist auch ein großer Prediger. Many times before I told, tomorrow I said also I can discuss. Brajavasis, they are the topmost Die preacher. Bhajavasis, das You sind can say die preacher höchsten there. Prediger. They have a dirty clothes, they are going to in a posturing field with cows. Bhajavasis, die gehen aufs Land In the infinity und world. tun dort Land- und In the Viehwirtschaft infinity betreiben. world, Aber doch, Brajavasis, das sind die besten topmost Prediger, preacher, sagt er. But he cannot obey. Because everybody in the world cannot accept. Follow what I said. In the whole world, who can accept? Und in der The ganzen preaching Welt, of- wer kann das akzeptieren? And the coward voice. Das Predigen What do you von mean the den Kurdenmädchen und Tremendous love for Kurdenjungen. Bhagavan. So Predigen bedeutet es extreme Liebe And zu always Bhagavan, they zu are Gott. singing the glories of Und die Krishna. singen Tag und But Nacht nur über who is Krishnas going to Ruhm. pay attention? Aber wer versteht Because they're das und coward. wer They're busy with beachtet cows and die? they're useless village man. Oh, die sind beschäftigt mit Kühe, Uddhav thinks, Dorfbewohnern. I'm a great educated man. I'm a Uddhav hat great sich auch preacher. gedacht, er ist ein thinking- großer Gelehrter, großer Uddhav Prediger. thinking, no, false ego, not false ego. I cannot speak that way. I cannot speak that way, not false ego actually. But one kind of secret conception is there inside her. I am a knowledgeable personality. I am Gyani. I can Uddhav hat preach. sich auch gedacht, er hat Who Wissen. is Krishna? I know Tattva Vigyan of Krishna. Uddhav has some idea. So, Uddhav hat eine Idee über Krishnas Krishna Opulenz und er versteht If Krishna somebody in Tattva. problem, I can speak Kirtana Tattva. Follow. Gaur Kishore Babaji man never preach that I am a preacher. Krishna Das Babaji hat auch niemals sich ausgeben als ein Prediger. We in his pranam mantra speaking Namo Gauru Aber in Kishore seinem Pranamantra steht Shakshat Namo Gaura Kishora Shakshat Vairagya Vipralambar Sambodha. Paramahamsa Acharya sagen mir zum Gaura Kishore Das Babaji. You are speaking Paramahamsa Acharya Babaji. Now you think you gone mad. Gaur Kishore Babaji Maharaj not going anywhere. Gaura Kishore Das Babaji ist nirgends hingegangen, der ist nur mit Kaubin in Vrindavan gesessen und Navadvip und hat You gechantet. cannot accept. He is not going foreign country, not going anywhere. But his So, er ist preaching, nirgends you can hingegangen, say, aber all sein over the world, Predigen preaching. findet auf der ganzen Because Welt his statt. Acharan is Auch preaching. weil Acharan wirklich das Predigen So we ist. say Die that Etikette und das Benehmen, das Verhalten. is Paramahamsa Acharya Babaji. So deswegen nennen wir This Gaura way, Kishore Das Babaji Maharaj Paramahamsacharya. Gauriya Math preaching has some speciality. Tomorrow I can prove that Brajavas is their topmost preacher. Though you are not going to understand. Who can understand? So die Brajavasis Uddhav sind used to wirklich die think höchsten that I have total tattva Prediger jnana von of Krishna Tattva. Bhakti. So I can preach. Also If er kann somebody das in problem annehmen. in Uddhav Sangha, very shortly, within 2-3 days we can start. There we can find
Uddhav coming means sent by Krishna, In but Uddhav still having some Sambat idea werden wir dann auch that I erfahren, can speak Krishna Tattva, dass in Krishna the nach from Vrindavan Yashoda, kommt so und they er will can ihnen come dann out of problem. They are crying, na? If they Krishna know Krishna Tattva Tattva, what is beibringen, Krishna so, Tattva, weil they sie can weinen und so kann they ihnen can aus den cut Schwierigkeiten their helfen. grievance. Wenn They ihnen can Krishna cut their Tattva pain. dann They can Gott erase was sagt, das hat er sich gedacht. But it is totally wrong. Aber das war schlussendlich ist er draufgekommen, dass es nicht funktioniert. Nicht Uddhav nicht so ist. discovered is totally wrong. No, true. This way actually Sudama Vipro is a topmost spiritual. So Sudama Vipra Why genauso we are ist discussing ein this perfektes Sudama Vipro topics? Beispiel Because als he is a great Prediger. preacher. Sudama, das He Thema has a wird great besprochen, weil er ein devotional großer Prediger mood ist. inside Weil his er heart. so eine liebliche, devotional devotionale mood Stimmung in seinem So Herzen his hat. acharan, So everything sei can Acharan teach us. und alles ist für uns Is dazu, a great dass devotee. wir lernen können. His acharan can teach us. Surely can teach us. All his activities, acharan. Acharan means, what do you mean by acharan? Acharan Acharan bedeutet means Krishna Bhakti. Krishna Bhakti. Acharan means Krishna Bhakti. Krishna Bhakti Acharan ist Krishna Bhakti. Acharan doesn't mean I can take 10 times, I can wash my clothes and do acharan. It is okay. It is okay. But acharan means Krishna Bhakti. So How much you Acharan ist love. wirklich Krishna Bhakti, wie viel Liebe And du how hast. much detachment you develop for other things. Und wie viel du auch Krishna Tarabusti. You know, Krishna bei Tara. Rage aufzeigst gegenüber Krishna anderen Ito. Dingen, I mean, bei Entsagung which- gegenüber anderen Dingen. Those things which have no connection with Krishna Bhajan. Krishna Tarabustu means, if you discover that this thing has no connection with Krishna Bhakti, immediately you can throw. So Dinge, was keine Verbindung haben mit Krishna If you find your Bhakti, son die gibt er just wirklich opposite, Bhakti auf. no connection with Wenn du zum Krishna Beispiel Bhajan, siehst, dass dein Sohn it can put me in wirklich trouble kein Interesse hat in immediately. Krishna Bhajan, dann So, to develop okay, detachment, lassen gehen, lassen machen, was to er will. develop Du detachment brauchst keine for Anhaftung things haben. So or person Anhaftung für Dinge not zu related to entwickeln, Krishna. die Follow. was nichts mit develop Krishna Bhakti detachment, zu tun haben, to das develop complete das detachment, bringt uns nur in Schwierigkeiten. to develop complete detachment with those object or person, no relation with Krishna Bhajan you can discard. So dass du mit Dingen, was nichts mit Krishna Bhakti zu tun haben, hast, Because we know die gibst auf, die gib Anukulya wirklich Bhakti auf. Sankalpa. Anukulya Sankalpa, Anukulya Sankalpa, Pratikulya Pratikulla Varjanam, Vivarjanam, Rakshasya Rakshasya Sheti, Didi, Goptitya Goptade Varanam Yatha. Varanam Yata. You know, Rupa Goswami Bhadaji. Rupa Goswami erklärt es, Anukulya Sankalpa. Pratikulla So Vivarjanam. Pratikula Vivarjanam. Anukulya Sankalpa, determination. I can accept all favorable things. So alles das, was günstig für Bhakti ist, If das whole akzeptiert world er. not going to accept this Harikatha, Okay, wenn die Still, halbe Welt we are das speaking die the Harikatha Harikatha nicht for akzeptiert, the poor wir complete sprechen die satisfaction. Harikatha für die vollkommene We should Zufriedenheit remember. von Krishna. An das If müssen we wir are uns going immer to erinnern. mind, if we are Wenn going to wir pay darüber attention, nachdenken, then how public can wie viele Leute kommen react in oder that case, not wie das Publikum reagiert, in dem Fall kannst du nicht Harikatha spielen. He is having no detachment, no attachment for any thing. So Sudama hat keine Anhaftung zu irgendwas in der Those who are Materie. developing total attachment for Krishna Charan, naturally they are going to develop. Bhakti Anukul Matro Karjeshu. Bhakti Anukula Matra Karya Svikare. Bhakti Pratikul Bhakti Bhava Pratikula Bhava Bhajan. Brajanangikare. What is Bhakti Anukul? So was Favorable. Bhakti For Anukul Bhakti. günstig für Bhakti To ist, understand, foolish. Only to understand in whole life. nur um das To zu understand what is verstehen, favorable was for wirklich Bhakti günstig ist für and what Bhakti is und against was Bhakti. gegen Whole life Bhakti can- ist, für das. Guru Padma, they used to say, it will take life after life to even Das kann eine lange understand. Zeit dauern, Leben für Leben sogar, um nur You das think zu you are verstehen. intelligent. But to understand what is Um Bhakti wirklich Anukul zu favorable wissen, and was what is Bhakti Pratikul Anukulus und was Bhakti Pratikul ist. against, it will take life after. Für und gegen Bhakti, das And braucht eine lange especially Zeit. we are in
such a society where everything against. Und wir sind momentan in einer Gesellschaft, wo alles gegen Everyone. Bhakti ist, in Wirklichkeit. So you will have to speak about the absolute truth for the satisfaction of Krishna. So Swami Pro singing from heart, Kaham Daridraha Papiyana Ka Krishna Siniketana Brahma Bandhu Riti Smaham Bahubhyam Parirambita Kaham Daridraha Papiyana Ka Krishna Siniketana Brahma Bandhu Riti Smaham Bahubhyam Parirambita. Sudama Vipra with humble heart, very humble heart. Sudama Vipra mit ganz always crying, demütigen doing Herzen Harinam and speaking. chantet die heiligen Namen und denkt sich, oh, wo bin ich und wo ist Krishna? Ich bin ein armer Brahmana und Krishna, der höchste Herr. He never mind. He is going to embrace me. He is going to embrace me. How possible? Kaham daridra papiyana. So er umarmt mich aber. So wie ist das möglich? Brahma bandhu riti smaham bahubhyam parirambita. How Krishna allow me to sit in the bed state where he is taking Und rest. Krishna erlaubt mir auch auf demselben Bett zu sitzen, wo Krishna mit Rukmini schlaft. After that, Krishna going to serve him with a message of leg, washing legs, so many things, worshipping. And one Siddhanta, I already told you yesterday, Krishna hat seine Füße gewaschen, hat ihn verehrt. I can recite first sloka, 18 number sloka. Susrusaya paramaya pado sangbaho nadivi pujito devo deveno vipra deveno devava. Like the demigods. In the material world, what do you see? Everybody going to worship. Worship, na? Demigods, they are worship, na? Whole world, they are worshiping. So die Halbgötter werden North India, Vrindavan, verehrt auf der ganzen Welt. Sukha sampatti aaye ghar ka, kashta mitye tan ka, jai jagadishai. They are singing. All grihastha, everybody. So alle die Gehashtas, They are singing this song. die singen das Lied. Sampatti aaye ghar ka, kashta mitye tan ka, jai jagadish hare. They are singing. But all my bodily and mentally affliction, problem can go away. Sie singen, dass all ihre Beschwerden, ihre körperliche Beschwerden, wird alles verschwinden und sie werden viel Reichtum erreichen. Sukha sampatti aaye ghar ka. Sukha Sampatti. All material bliss and different kind of facility. Oh, Prabhu can come in my life. So, Prabhu wird in meinem Leben erscheinen und all meine Probleme und meine Krankheiten, es wird alles verschwinden. Bitte, bitte. So deswegen machen sie Arti oder Fernsehen. So tausende von Leuten, die machen mit der Einstellung Parikram oder feiern die Detis. Es ist schwer, wirklich Devotees da zu finden. Alle anderen Leute, die kommen, sind Giriraj und machen ihn eigentlich zu ihren Diener. Die nehmen ein Bad im Radhakund, die machen Parikram, aber die springen rein. Wir nehmen nicht einmal ein Bad in Radhakund, wir nehmen nur, sprinkeln nur das Wasser auf unseren Kopf, aber die nehmen ein Bad und so weiter. Aber das machen sie nur, weil sie eigentlich, sie wollen bedient werden von Krishna. Das ist die Wahrheit, was dahinter steht. They like to stop the service of Krishna. They like to stop Prabhupada speaking Harikatha. They like to kill Prabhupada. Because otherwise their market become dull. So mit dem, was sie über die absolute Wahrheit sprechen, die werden dann, weil der Markt sonst zusammenbricht, wir versuchen sie zu treiben, die, was sie über die Wahrheit sprechen. Now Krishna going to show us, teach us,
how you can honor So a pure Krishna devotee. lehrt uns, wie man wirklich einen Yesterday I was speaking, Gottgeweihten Shankar Bhagavan versorgt und speaking to verehrt. Deviji. I was speaking, Gestern hat er gesagt, Shankar Aradhananam hat zu Sarvesham, Devi gesagt, Vishnu Aradhanam Aradhanam Param. Sarvesham Vishnu. Aradhananam Sarvesham. Among all Aradhana, So Vishnu unter Aradhana jeder is top. Verehrung ist die Verehrung von Vishnu das Tasmat Paratam Höchste. Devi. Tadiyanam Samarchanam. It is more important to worship the So, pure aber devotees. es ist nur wichtiger, die reinen It is more important Gottgeweihten to zu worship those dienen. pure devotees. It is more important to worship the pure devotees that Krishna is going to serve. Otherwise, why Krishna is going to take the seva of washing the lotus feet of devotees? I mean, Rishi Mani, those who So are Krishna coming to sagt eben, attain er wascht die Rashtriya Lotusfüße Yoga, Rashtriya Yoga. von den Brahmanas, was kommen zum Raja Yoga, Rajasuya Yagya. Are Rashtriya Yoga arranged in Delhi, at present is Delhi. That time it is Indraprastha. So, zu Hastinapur der Zeit war das and genannt Indraprastha als Delhi. Indraprastha. Hastinapur Heute there. ist es Delhi. Follow. Near Mirat. Neu Hastinapur Delhi. is near Mirat. Mirat, one place, Mirat. The Es name ist of the place in der is Nähe Mirat. von Mirat. There is sugar mill, famous in the world. Sugar mill in Mirat. Mirat. Just near Mirat. Only 10 to 15 kilometers. Das ist in der Nähe von dem Ort And namens Delhi, Mirat. what you speak Delhi at present, Was wir heute that is Delhi what- nennen, that is actually das war zu Indraprastha. der You Zeit don't know. Indraprastha. Indraprastha. Follow. So, actually, in Indraprastha, they are actually big arrangement. In the whole universe, this kind of jagya were never witnessed. So in dem ganzen Nobody Universum witnessed haben sie nicht so this kind of Yagya yoga. gesehen gehabt. It was the arrangement of Krishna. Es war die von Krishna arrangiert. allowed Krishna hat ihnen das Yudhishthira Maharaj erlaubt, to perform this um jagya. das ganz große Yagya Of zu course, our Nam Yagya is more important than that. Of course, our Nam Yagya and machen. Harikatha are more Nam important. Yagya und Maybe we are Harikatha not ist viel, viel Yudhishthira Maharaj. We wichtiger. have no money. Vielleicht sind Our wir Yagya, nicht Yudhishthira Maharaj, weil wir kein 100%, Geld haben oder so. is Aber more Nam important than Yagya this und film. Harikatha Yagya ist Because we are viel, viel no wichtiger demand. als wie das We have no Rajasuya Yagya. expectation from anybody. Es ist die We Tatsache. have no expectation, no demand. This kind of devotion is really rare. Even in demigods, Rishi Muni, this kind So of Hingabe devotion, ist selten zum Finden, wenn shown man wirklich by nichts da, our Sudha Vipra. What I mean to nichts sich say erwartet, so in wie auch Rashtriya Sudama Yoga Vipra aufzeigt. was In held there Rajasuya Yagya, in Indraprastha. in Indraprastha, So much expense. So much dort haben expense. sie so viel Rashtriya Yoga. But the Geld yoga was ausgeben, um arranged das by zu Krishna. organisieren. Yudhishthira Maharaj doing this yoga. Und Yudhishthira Maharaj But war Yudhishthira Maharaj da only wanted to satisfy Krishna. die Hauptperson. Yudhishthira Maharaj wollte Not auch to nur enjoy Krishna total sovereignty. zufriedenzustellen. Remember, people can Nicht say, jetzt die Macht, Yudhishthira dass er die ganze Maharaj, Macht people bekommt can über say die wrong Welt. way. Die that Leute können das Yudhishthira falsch Maharaj interpretieren, wanted dass to Yudhishthira enjoy Maharaj total sovereignty. wirklich die ganze Welt You go regieren through wollte. Aber Shastra das ist very nicht so. carefully. In die Shastra ist beschrieben, dass Yudhishthira Yudhishthira only going to Maharaj das obey nur gemacht hat, Krishna. um Krishna zufriedenzustellen. Krishna suggesting you must do this Rashtriya Yoga. Well, you are speaking, but that Rashtriya Yoga Krishna hat ihm gesagt, dass er das why is Rajasuya doing Yagya only to machen satisfy soll. Krishna? Und das But hat er nur nobody aus dem Grund gemacht, um ihm zu helfen, um ihm zu dienen. There, in Rashtriya Yoga, Krishna wanted to beg one seva. Whole Rashtriya Yoga, there is department, na? Cooking department, Bandara in a storeroom department. Those who have to take care of the, facility of those guests, how they are. So, und Krishna So many selber hat departments. dort die Rolle And those who are going übernommen, to give liquid money, dass er die Füße golden wascht von coin, denen, die was go, kommen. go. Es sind Take this viele money, verschiedene those who are Aufgaben going to verteilt give worden. Aber donation to Krishna hat devotees, so many departments, na? Those who are going to die distribute Aufgabe gehabt, prasadam, those who are going to, dass er those die who are going to Füße collect wascht. Andere verteilen dumping. Prasadam, andere machen Astava prasadam. All gewisse thousands, lakhs of Austausche. people. Und So das they are findet dumping. alles statt.
You cannot believe. You can go with me to Vrindavan, Baldauji Maharaj. Bade Dauji. Im Baldauji Mandir in Vrindavan, Bade Dauji. Bade Dauji, big Dauji. Das bedeutet großer Dauji in Gokul. You been there? Never. Big Dauji. The Dauji, the Brajavasi discovered So from one pond. der Dauji, der Balaram, ist gefunden worden in einem Teich, ganz groß. But that pond is famous as Dauji Kund, Baldau Kund. The So der Teich the pond is famous ist bekannt as als Dauji, Baldau Kund. Baldau I heard from Kund. Brajavasis, they say actually it was used as a pot. So die a pot. Brajavasi sagen, das ist verwendet worden Yes. als ein Topf. If Bhimsen going to cook, Ein Topf, wo ordinary Paramanna people zubereitet cannot wird, cook for Milchreis. 5,000 people. So eine normale Person, wer kann für 5000 Leute kochen? 20,000 people taking Aber prasad. Maharaj hat auch 20,000. gesehen, in Vrindavan, 20.000 Leute haben Pot, you Prasadam can gegessen. swim in the pot. Du kannst in dem Topf Four kannst people schwimmen. from whole direction. You cannot believe me. I can take you one place in Rajasthan. Auch in Rajasthan gibt es einen name. Ort, When I was boy, my father, mother, they went for pilgrimage. so They wenn Babaji bring Maharaj the jung picture war, also. You hat see der, the pot, having almost der this Vater und die Mutter sind auf Pilgerreise gegangen und haben ein iron Foto pot. mitgebracht They are cooking. von There one Muslim Köchen, die was Siddha. gekocht She's the haben, Muslim. in She's the so Muslim. einem Topf, wo du wirklich schwimmen It's called drinnen actually kannst. in Muslim, there are some leader, they are not. The Siddha. Dorga, it is called So, Dorga. das war ein muslimischer Führer, Follow. die haben das dort organisiert. There everybody coming, cooking, as well as cooking and distributing. Die haben dort gekocht und So das we are verteilt. always going to think in comparison to our own status. So, wir Oh, denken I am immer this. nach Oh, unserem maximum, eigenen This Standard. can be so. Always you see, you cannot go out of that. Also You alles can bringen wir never immer in go out of that. Verbindung, wie So wir es long gesehen as haben you are oder in wie body wir es gehört condition, haben. you cannot So, cut this und conception. das ist schwer zum Trennen, Whatever unsere thing, Eindrücke. whoever speaking to Und wenn dann you, jemand you was can sagt, imagine. was außer dem Konzept ist, dann Maybe hast it du is Zweifel. Assumption. But out of our assumption and calculation, there is one world. There is one world. There is one world, transcendental world, beyond our assumption So, es and ist eine calculation. transzendental Welt hinter unserer Vorstellung. So, wir kennen die This Welt, way, okay, wir wissen, was Krishna da passiert, went to aber wir worship haben keine all Ahnung, devotees. was von der spirituellen Welt. Krishna, Aber wenn wir Yudhishthira da Zweifel Maharaj haben, Yudhishthira nachher Maharaj kommen wir nie vorwärts. Yudhishthira Maharaj Yudhishthira Maharaj hat what gefragt, seva you like to take? was für ein Seva willst du Krishna machen, speaking, Krishna? Und Krishna hat gesagt, I like to seva of cleaning er the wird lotus feet of all gern die Lotusfüße Krishna waschen himself. von den So here Krishna Leuten, going die to was teach us kommen. Und Krishna how to lernt uns worship in dem a Fall, Brahmana Vaishnava. wie man Brahmana und Vaishnava verehrt. Sushrusaya paramaya pado sangbahana divihi pujito devo devena vipro devena devavat. Like demigods, an elder brother, Krishna going to worship me, going to massage my leg, going to wash my leg with water, and after that one Siddhanta, very important. Never try to follow. If you are going to do some seva of Guru Vaishnava, So, wenn du Dienste leistest zu Guru und Vaishnava, practically I have seen in the Leela of Siddhar and Babaji Guru Maharaj Maharaj hat and gesehen in all dem other Leben von important Bhakti gurus. Pramod Puri Goswami Also Siddhar Goswami. und Sridhar Maharaj und so Very weiter. poor, very poor. Even two times, two breads, 2 times cannot have. So poor, so poor. Da hat They es Leute started doing gegeben, Guru Seva. die waren ganz arm, die haben nicht einmal am Tag richtige Nahrung, From volle heart, Nahrung zu they sich are nehmen asking, können. and from they are not speaking. They are not speaking to Guru Maharaj. Hey, give me some money, arrange. We are very poor. Not speaking. Die sagen nicht zum But Gurudev, dass sie internally arm sind. Aber desiring. innerlich If you denken sie, oh, Very wenn wir poor. vielleicht Geld bekommen very können. poor, I cannot speak such a So äußerlich sind sie You wirklich are arm more rich gewesen. than them. You have something, but they are so poor. Bole.
Practically, you can go with me, I can show you in Delhi. Delhi, I can show. So poor. He is crying in front of Madhu Goswami Maharaj. So, Whenever da gibt es eben viele arme Personen, die vor Acharyas kommen und dann vor ihnen beten, oh Maharaj, Maharaj, ich kann nicht für meine Familie sorgen und so weiter. One day Madhu Goswami Maharaj taking 1 rupee coin. Und eines Tages hat dann Madhav Maharaj einen Rupee genommen, hat ihm einen Rupee gegeben, oder hat den Rupee genommen und hat ihn gegeben. Nimm. In Lakshmi Ashan. Inside all Grihastha, kalt den Rupee und kalt den auf ein Asana von Lakshmi Devi oder bei den Lotusfüßen von Lakshmi Devi. Money, no? You can keep there. But what will happen? You keep there. You keep there. Going to approach his wife and speaking, my Gurudev is giving this 2 rupees coin and asks you to keep in the self, Lakshmi, where Lakshmi can put there. After that you cannot believe. Und nachher, was ist passiert? They become crores of rupees. They Seine ganze reiche Familie dann. Just 2 years back. His name is Ram Babu. He lived there. Heute ist, sein Name ist Ram Baba, aber er hat But son is Sham Babu. den Körper schon Father Ram verlassen. Babu, I speak the name also. Sein Sohn ist Billions of dollars. Sham Baba. Rupees. Und der hat So we cannot ask money from so viel Reichtum hat er dann bekommen. So, wir sollen ja nicht nach Geld fragen, weil Guru und Vaishnava werden dir das auch geben. Aber was machst du mit dem in my Geld? Guru Maharaj's life. Some devotee from Costa Rica, I cannot speak the name of that devotee, he respects me very much. Very poor, like beggar. Coming to Guru Maharaj and So ein crying. Devotee von Costa Rica ist zum Bhakti Pramod Puri Goswami gekommen. Er hat ihm eine kleine Donation gegeben. Started serving Gurudev. After that, he became the owner of billions of dollars. Billions Er of hat ein dollars. bisschen Gurudev eine Zeit lang gedient und dann ist er in Besitz gekommen von But our Guru Varga, I have einem seen, großen Reichtum. they never misuse any money. At present, misuse is the main factor in all temples everywhere. Misuse. They cannot use it properly. But I know 100%. Madhav Goswami Maharaj, So Madhav one day Maharaj, in der Dehradun, Devotees, die maybe verwenden Dehradun, das I Geld, forget, was sie but in I'm dem sure, almost zu I'm sure. 100% für I'm Krishna. not 100%. Aber du musst eben I aufpassen, remember the für place was is du, Dehradun. nach was du Dehradun. fragst, wenn One Himalayan du place, in Kontakt mit Guru und Vaishnava kommst. After preaching Weil es ein for Vanchakalpa long, Darubhascha, maybe 5-7 wünscherfüllende days, Bäume. Maharaj going from that place. Maharaj in car, Maharaj already in car, Madhav Goswami Maharaj, and driver running, and Sevak, Sevak, you know, Sevak is there. One beggar crying, Maharaj, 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 wait, So Maharaj, Madhav wait. Maharaj I ist like einmal to give gefahren you im some Auto beggar. und da ist ein Bettler kann. Totally beggar. Oh Maharaj, Maharaj, Street ich beggar. möchte was He cried, geben. Maharaj, you wait, I like to give something. And Sevak, yeah, Sevak. Und der Sevak hat Servant. gesagt, Ah, oh, useless. geh. Hey, stop car. Aber Madhav Maharaj hat gesagt, Madhav nein, Maharaj stopp. This is the excellency of Mahajan. We are busy with material man. Or criticize. Das ist das Exzellente, But to break richtige Acharyas an Mahajans. Harikatha, Kirtan, all we are busy with that. But they are busy with Krishna Seva. Madhav Maharaj So speaking to Madhav driver Maharaj to stop the car. hat Then dem Madhav Fahrer Maharaj gesagt, coming halt out of the an. car, Und asking, Madhav "What you Maharaj like ist to give?" rausgegangen, oh, was willst du geben? That beggar, Und going der to give some Bettler donation, hat coin. ein paar Münzen hat To ihm the gegeben. Maharaj. Maharaj speaking, give me. Maharaj taking Maharaj that coin hat es genommen and again bless and go out. und But hat ihn gesegnet und ist if you are gegangen. not going to give me at least $100, I cannot accept.
Aber heutzutage ist es so, wenn du nicht mindestens But be sure, $100 Vaishnava is gibst, nachher, reciprocity. bevor kann er About das nicht money akzeptieren. So always Kleingeld akzeptiert man halt nicht mehr. follow. In Aber zu der Surjakunda, Zeit haben sie there are alles, nobody. auch von den Bettlern, haben sie das Brajavasis, they don't angenommen. understand Harikatha. Die Brajavasis Only auch, one devotee sitting in field. die verstehen Even nobody. nichts von 7 hours, 8 Harikatha. hours, speaking to Sujana Bhagavan, reciting. Maharaji Maharaj hat sich auch in Surjakund aufgehalten. Für 7-8 Stunden hat er dort Harikatha gesprochen. 8 hours personally reciting. After that begging, so many things. Follow. Madhukuri Viksha, this, that, going. After that, main Harikatha, 1 or 2. This is called Bhaktivinoda Thakur speaking Harikatha. Only one man. Bhaktivinoda auch, der hat Harikatha gesprochen, und zwar in der Sukha-Kund. Auch nur vor einer Person. Krishnadas Kaviraj Goswami war da. Und manchmal ist Gaura Das Babaji Maharaj gekommen und hat sich auch hingeguckt und hat gekocht. It's very rare. It's very rare that we cannot expect that people can accept absolute truth. Follow. To accept absolute truth, So you wie have die to go absolute Wahrheit up zu to the level of that akzeptieren, absolute truth. dann muss man auch auf die You are Stufe here, kommen. you can accept absolute, not possible. Auf To die accept absolute absolute Stufe. truth, Wenn you man have auf to einer go up unteren Stufe To ist, the level nachher, where that absolute truth is resting. zuerst muss man sein Level But you erhöhen. are from here. Cannot do. Bhaktivinoda writing in Kirtan so many things. Those who are busy with Raganuga Bhakta, Bhakta, they are not even moving 1 inch forward. Even they are not moving one inch forward. They are doing Raganuga. Bhaktivinoda writing in Kirtan. You don't know. Very nice Kirtan. Bhaktivinoda. You are not. Bhaktivinoda Bhaktivinoda Thakur writing so much Kirtan in Bhajan schreibt Rasa. in Bhaktivinoda Thakur speaking. In Bhajan Rasa, you Bhajan get Rahasya, You are not climbing the tree. Bhaktivinoda dass was du speaking. eben nicht, du willst die Früchte glauben, ohne dass du einen Baum hochkletterst. Bhaktivinoda was speaking. Even you are not going to climb the tree. You like to get the fruits. Aber du möchtest die Früchte How you bekommen. can do? So wie soll You das can möglich go up in sein? the trees. Du Then musst you zuerst will get draufklettern. trouble to get Nautya Bhikshapuri, Phalbhari Tanatani. You cannot understand Bengali if I speak. Nautya Bhikshapuri, Phalbhari Tanatani, Dushta Phal Korile Arjan. Bengali. You don't know Bengali? Even you are not going to take trouble to climb the tree. Oh, mango, mango. You are Du schreist von unten, oh Mango, Mango oder Apfel, Apfel, aber das ist ein Only Traum. in dream you are going to get Raganuga Bhajan. Only in Das dream hat nichts you zu like tun to mit manufacture Raganuga book. Only Bhajan. in dream Das you ist are ein going to Traum manufacture für die book. meisten. There Sondern is da a steckt condition, was very dahinter. poor. I don't know in near future what will happen more. At present what I am watching, extreme point. So heute ist wirklich schon der extremste Punkt erreicht. In was für Richtung How wird es far noch our weitergehen? situation can go back. So by worshipping Krishna, be careful. Be So indem man careful. Krishna If you verehrt, are interested to so wenn du get Krishna Interesse prema, hast für Krishna never Prema, try to expect money position. dann erwarte nie Even eine for father, Position even for oder mother, Geld oder irgendwas. can give or cannot give. Die That können is- geben oder nicht, da macht er Whatever nichts you- draus. Sargapavargayo pungsham rasayam bhuvi sampadam sarvasam upi siddhinam moolam taccharanarchanam. All siddhi by worshipping Guru Vaishnava. What siddhi So you cannot jede get? You Perfektion, speak jede Art von Siddhi wird erreicht by bei dem worshipping Guru Verehren von Vaishnava Guru and und Bhagavan. Vaishnava. Whatever siddhi you like to get, you can get. But don't do that. This kind of siddhi is very primary thing. So Very sei nicht primary, zufrieden temporary mit thing. so einem temporären, Even in the heaven, unstabilen Errungenschaft, I was du promise vielleicht you, gemacht hast. in Vyasasana, Sondern if Krishna Indra Prem Maharaj ist das going to wirkliche give his Ziel. opulences to me, I like to reject. Indra Maharaj, wenn er zum Beispiel das ganze Reichtum hinterlassen will, I don't like. sag Nein dazu. Because this is the fundamental things. Any lucrative offer, So all any die lukrativen Angebote, any lucrative
offered by anybody cannot stand in front of Guru Vaishnava. Any amount of lucrative, you can identify a pure Vaishnava. So du kannst den You are reinen foolish, Vaishnava cannot erkennen, identify. You can detect pure Vaishnava by watching this. wenn du auf die ganzen Any Dinge achtest. lucrative offer Aber wenn cannot irgendwas stand Lukratives kommt zu in dem front of a pure Vaishnava, Vaishnava. der Vaishnava wird es nicht annehmen. Here it is written, even in heavenly planet, So dort ist heavenly beschrieben, dass planet, auch im there Himmel, is so much opulences. wo so Even viel Opulenz in herrscht, Rasatal, you don't know? auch in Rasatal, Foolish sound, hearing Harikatha. Bhubhuva Swamajan up, and then down. so gibt es die oberen Planetensysteme und die unteren Planetensysteme. Down. Shutal Patal, dort ist Rasatal, das ist There is auch so much opulences. ein Ort, wo extremer Reichtum It's more vorhanden big ist. opulence, it is written. In Shutal sogar noch It is written mehr. in Bhagavatam. In Shutal, what kind of opulence is there in Shutal? So der Reichtum, was sich in Shutal befindet, das ist mehr als wie in more than Indra. Indras heaven. Reichtum im Himmel. It is more than heaven. Indra, where Indra living, more, Rasatal, where Bali Maharaj was giving place. So Bali Maharaj Where haltet Bali sich Maharaj dort was auf. sent, where Bali Maharaj, where Bali Maharaj was given position, where Bali Maharaj was So given Bali position by Maharaj Bhagavan, ist dort well, die you can go to Position Rasam. gegeben worden There you can enjoy more and more opulences than vom Vamandev. heavenly planet. So dort gibt es mehr Opulenz als wie auf die himmlischen Planeten. Aber was kann man damit anfangen? So, Sarga Pavarga Yoho Pungsam Rasayam Bhuvi Sampadam Sarvasamopi Siddhinam Moolam Tat Charanarchanam. By worshipping the lotus feet of Hari, whatever you deserve, whatever you expect, you can get. So durch die Verehrung vom höchsten Herrn, alles was du da wünschst, wird auch erfüllt werden. So, Sudama Vipro Aber eben, is passt Kinchan auf, Vaishnava, was du wünschst. great devotee. Sudama Vipro is So great Sudama devotee. ist ein groß, seines Kindes need ein to Bhakta. learn from Und wir Sudama. können so viel von ihm lernen. Even there is endless opulences there in Auch wenn Dwarka. so viel Opulenz But in he is Dwarka not herrscht. expecting. Doch, er not erwartet sich expecting even a nichts. single gold coin. Nicht einmal eine einzige Without goldene asking Münze. anything, with full satisfaction, Sudama Vipra going away. Right? Going away. And thinking, my friend So is so Sudama ist great. wieder gegangen, Is aber voll thinking zufrieden im mentally. Herzen. My friend Im is thinking mentally. Geist hat er sich My gedacht, friend is so oh great, mein so Freund, great, so great, that he is so not going to give me barmherzig, dass er mir opulences. eben nicht den Reichtum Because überlässt. my friend know it very well. Weil er If genau I am going to take weiß. opulences, Krishna, Sudama Vipra saying, my friend is very, very excellent. He's a great. He have his idea that if I give opulences to my friend Sudama, Weil he can forget me. Reichtum So better I cannot. kann uns in so eine Position bringen, dass wir Krishna not vergessen. speaking So any hat er story. sich gedacht. Very secretly, you can come with me. I can go everywhere and show one by one case, countless. I can show countless cases. They are serving Gurudev, Es serving gibt so Krishna, viele, die was great Gurudev opulence. dienen und die That bekommen is their, einen that enormen is their Reichtum. profit. So das ist Because they are der busy with Profit, profit was and sie dann loss. gemacht haben. They are serving Gurudev. Die dienen Gurudev Gurudev. und nachher They are bekommen sie busy with Geld profit and dafür. loss. So das ist Only deren money. Bhajan. Backend. Geld, Geld, aber Bhakti Backend, ist backend, keine da. inside backend. Im Herz komplett Backend, three du times, kommst vollkommen backend, leer. backend, backend, three times. I'm not speaking lie. If I'm speaking lie, I can die. Backend. Bhagavan going to cheat them. They give money, go away. Follow, backend, all backend. No realization, main backend. I can do Guru Seva. If I'm not getting Kripa from Gurudev, actual Kripa of realization, then what use? Also was ist der Zweck, wenn man nicht wirklich Bhakti you are von doing Gurudev great Guru Seva. bekommt? False.
So alles andere ist wertlos, auch wenn man Millionen von Vipra Euros bekommt. calculating that actually my friend Krishna is so Und Sudama hat great, sich das so gedacht, oh, ich habe so Even he einen is großen, thinking that mitigen if I give Freund, compensations to der schaut so auf mich, weil er weiß, so better dass I wenn er cannot mir give mehr offense. und mehr Opulenz Sudama, gibt, you nachher see, vergisst Paramahansa. er mich oder vergisst er Paramahansa Krishna. always going to take everything positive way. So Paramahamsa Those who sieht are immer Acharya, alles positiv. they are Paramahansa 100%. Acharyas, die Those who müssen are Paramahamsa Acharya, sein. actual Acharya, perfect. Those who are perfect Acharya, those who are Paramahansa, Acharya, they have no dissatisfaction. Actually they are Paramahansa, Acharya. So actually they have no desire, nothing. No desire. So Paramahamsas erwarten But sich still, nichts. they are going to speak something heavy. All Acharya, Gaur Krishna Babaji. Paramahamsas sprechen aber harte Worte. Bhaktivinoda Bhaktivinoda Thakur, Gaurkishore, Keshav Goswami, all. Keshav Goswami. You can say they're criticizing. No! So man kann vielleicht sagen, die kritisieren, aber But they are bound to speak that way. Otherwise, die they müssen cannot so check you. sprechen, weil andere ansonsten They cannot check würden your wir es nicht downfall. kapieren. So, die wollen They uns nur cannot check schützen your downfall. They cannot check your und retten, downfall. als You wie are jemand, going down. Arrest. That's den why was man Prabhupada- nachschreit, weil er schon beim nächsten To Schritt vom arrest the Dach current fällt. perverted tide of this world is the seemingly unpleasant duty of Gauriya Math. You can say, you have your right, you have your liberty, oh, it is criticism. But if somebody, Paramahansa, he has no interest. You can give mala and water, everything, you can close the room. You can taste. If you don't believe, you can test with one Paramahansa Vaishnava. You So can give under lock Paramahamsa, and key. Vaishnava, du kannst ja testen, du Only kannst ihn sometime in ein Zimmer arrange einsperren und prasada. manchmal Don't open. gibst du ihm Even ein Prasad one an. year, they can say inside. Für ein Jahr kann er auch im You now Zimmer you sein. say, if they are not self-satisfied, So how wenn it die is possible, nicht selbst if you zufrieden sein confine im that Vaishnava Inneren, inside a wie room, kann sie how they dann can- für you can ein stay. Jahr einsperren? Könnten 10 wir minutes you can ein say, Jahr oh, it's im Zimmer sunlight, bleiben? I can go away. But still, for some half an hour, 1 hour, grow your habit. We are habituated to do parikram in Vrindavan Dham, full sunlight. 10 minutes, Zu you der cannot- 10 Zeit, minutes, you im cannot Bhakti stand. Pramod Purigas haben sie auch I'm Parikram walking in der 40 kilometers, 50 heißen kilometers, 60 Mittagshitze kilometers. gemacht. Sind sie 40, 50 Kilometer gegangen. Without water, without Ohne prasada. Wasser, Where I ohne can get this? Prasadam. Woher kriegen sie das? Sie sind einfach gelaufen und gelaufen. This kind of enthusiastic mood, So, this der kind of Enthusiasmus enthusiastic mood should be there. muss in da your mind. sein in unserem Leben. This kind of enthusiastic mood should be there, then you can be more. Asha Bandhu Samutkantha Namagane Sadaruchi, I can discover. Full belief that Krishna can So bless me. vollen Glauben, dass You wirklich cannot bless me. die Segnung You cannot kommt von attend Krishna. me, but Krishna can bless me. With full belief. I have 100% So confusion. du hast vollkommenen Glauben, dass Voll- die Krishna full segnen wird. There are two. Anukulyasya Sankalpa Bhati, nobody can understand. Oh, like man. We are also doing bhajan. I am the disciple of Paramahira Sridhar Goswami. You know? Acha, come, I can wash your lotus feet. You are the disciple of Sridhar Goswami Maharaj. So I'll have to wash your lotus feet. So a pure Guru Vaishnava, less interested to criticize anyone. But they are So, bound to speak. Vaishnavas sind nicht If Gaur Krishna darauf Bhagavan aus, not going to Leute zu speak, kritisieren, aber die then sind how manchmal you can- gebunden. Wenn Gaurkishore das Babaji nicht den Mund aufmachen Gaur würde Krishna oder Bhagavan Bhaktivinoda not going to Thakur, speak, don't go wer there. würde uns dann warnen? I- Wenn sie they sagen, actually geh quoting- nicht dorthin, they geh nicht actually- dorthin. Brahmar Gita, don't go there. There is Harikatha. Nice devotee. Gaurkishore das Thousands auch of Devotees, people die sind zu hearing. ihm gekommen, oh, It is like cross quarter. es ist Like schöne in Harika Cross Quarter, so many da people. und die sind alle in Ekstase. Aber Gaurkishore das, nein, So nein, many geht's people nicht dorthin, das ist falsche Harika. Gaur Krishna, don't go Die there. suchen allein nach Geld, Geld, There is Geld. no Harikatha. Why is speaking nice? No. Even the speaker, where sitting, that place is contaminated. You can dig Auch 20 der Sprecher, was handful dort of sitzt,
das Beste, was du machen kannst, weil es ist alles kontaminiert jetzt. So reinigst das Ganze mit Kuhurin und Kuhton. Because I am going to give, I am going to do, I am going to arrange your benefit. I am so confident that nobody can Babaji suppress Maharaj ist sich 100% sicher, dass er uns nur helfen will. Oder er schaut auf unser Wohl. Er hat keinen schwachen Punkt. So er ist 100% sicher, dass er für uns Mangal, Glückseligkeit, ob wir mit ihm bleiben oder nicht, das ist uns überlassen. Aber er macht das Ganze nur, um uns einen Benefit zu geben. Er dient seinem Guru. Und er ist sich vollkommen sicher in dem Punkt. So Sudama denkt sich, mein Freund Krishna, der ist so gütig. Er hat sich gedacht, eben wenn er mir Reichtum gibt, dass ich dann in Schwierigkeiten komme. Aber Harati nimeshat kalo sarvam maya mayaidam akhilam hitva brahmapadam pravishabhiditva. Try to remember, all unstable. You are giving treatment to somebody. When you can go away, no surety. You are giving treatment to somebody. Then there is no surety. Where you can go away, when you can go away. No stability. So be careful about Hari Bhajan, genuine Hari Bhajan. In the name of Hari Bhajan, don't run wrong way. So Sudama Bhapro all the way thinking, my friend is so merciful, though, because Sudama Bhapro, Paramahansa, you know, Paramahansa Sudama Vipra ist ja Paramahansa, ein vollkommenes Kindchen. Ohne irgendwelche Erwartungen. Wenn Leute ihm was geben, dann nimmt er es an und ansonsten ist es ihm auch egal. Er denkt sich, Krishna wird es organisieren. Krishna organisiert alles für uns. How I can run my mart, how I can run my Goshala, Bhagavan will run. Leute machen sich Sorgen, oh, wie funktioniert mein Goshala, wie funktioniert mein Tempel oder das und das. Das ist aber nicht die Sorge, es soll nicht die Sorge sein, weil Krishna kümmert sich um das. It is written, iti tat chintayat. It is written, iti tat chintayantaha. Iti tat chintayat antaha prapto nijo grihantikam. Oh, sorry, I am speaking in the next line, sorry. Adhano ayam. The line is that Adhano ayam dhanam prapo madhyat uchchair naman smarit iti karuni kanunam dhanam me avari nadada. Bhagavan, now with this conception, Krishna surely not going to give some money, appliances, follow. With this conception, Sudama Vipra running towards home. And when going to reach home, I already told you yesterday. When going to reach the home, jetzt nach Hause kommen. Und wo er zu Hause angekommen ist, hat er sich gedacht, wo ist mein Zuhause? Die Hütte ist weg. Es war doch in der Gegend, er ist sich sicher. Aber jetzt ist nichts mehr auffindbar. Building means mud building, mud. Cannot detail. And finally looking here and there, iti chintayantaha. Iti chintayat antaha, iti chintayat antaha, prapto nijo grihantikam, surjanalindu shankasvai, bimanai sarvato. What is this? All around plane, biman, you know, chariot. So, da ist ja riesiger Palast und Ausstrahlung. From the building, big building.
a palace, strahlt like aus von moon dem and sun. Gebäude What is wie this? der Mond und die Sonne zugleich. And Flugobjekte all stehen different kind dort. of opulence. Alle verschiedenen Opulenzen. Ein großer Garten und ein Teich, ein See. Kimidam kashova stanam katham tad idam iti abhut. Where from this place building coming? So von It is my place, I woher know, kommt in es? the village. It Das is soll doch mal Hütte Shuddha stehen. thinking. Iti chintayat antaha. Und so da man denkt, By thinking this way, thinking, and going to Sudama approach denkt the sich building, das. and say, it is not my building. Iti chintayat antaha prapto nijo grihantikam. Just approaching the building, which is emitting light like sun god and moon god. Suryan, like fire. Effulgence, not so actually fire. ganz eine große. Don't think it's fire, like fire. But you can get a very soothing feeling. So Soothing, you know? dieses ganz It's like fire. The color is like schöne fire. Ausstrahlung Very kind hat of das very soothing Gebäude. feeling. Very soft feeling. You can get. Ganz sanft und weich. It is written, iti chintayat antaha praptu nijo grihantikam surjanalindu shanka sair Vimanai sarvato vritam. All like fire, sun god or moon god, all different kind of viman. Follow. Canada Airlines or Lufthansa Airlines, different kind of plane. You are flying now? Stehen noch viele Flugobjekte im Garten. British Airlines. You feel, no? But they are different kind of plane, all around. Feels so nice. So verschiedene Flugobjekte, ganz schön dekoriert, Vimanas. Viman is a Bengali name. English is plane. But I would speak, it is chariot. Das bedeutet wie eine Kutsche, das ist nicht ein Flugzeug, eine Kutsche. Aber der kann fliegen. So, he is watching all around, there's big So sieht opulences all jetzt die around. ganze Situation. And not only that, but also Vichitro Upavana Dhanai. Beautiful, Und nicht nur beautiful, das, sondern auch beautiful decorated ganz schön gardens. dekorierte Gärten. Vichitro Upavana Dhanai. Vichitro mane decorated, Vichitra, tasty, schön decorated, very dekoriert, beautiful. ganz geschmackvoll. Vichitro Upavana Dhanai. Upavan, sub-forest. Upavan means there is no tiger, but it is all in Upavan. Upavan means sub-forest. It is not main forest. Upavan ist ein Wort, was They used to ein make, they are habituated to make sub-forest. Waldgebiet beschreibt. I Nicht mean, so der große I Wald, mean, sondern some davor ein kleines Waldgebiet, was birds im and beasts can Königreich move around, they can enjoy sub-forest, not main forest. gepflanzt worden ist. So. Those king they used to make Die Könige haben das so, forest and garden, decorated garden. das so Those are dekoriert, king den Garten. anywhere. Vögel I am doing gezwitschert dort. Parikram, Churasi goes 84. I go to Rajasthan, I go to Himachal, because Brajamandal is covering now. Brajamandal not one state, it is not only UP. Brajamandal is around, you can meet Rajasthan time to So time. Rajamandal ist ein großes you can Gebiet. meet Das ist auch Rajasthan, UP, Haryana, UP. Das ist alles mit inbegriffen. When I reach Rajasthan, Wo er zum Beispiel nach Rajasthan gekommen ist, Bharatpur king, you heard the name of Bharatpur? dort ist Bharatpur, He was a great devotee. ist auch ein großer Someday I can Gottgeweihter speak. gewesen. He is Eines making Tages the kann er über red, den red sprechen. temple of Er hat den Govinda Red Bharatpur Fort Raja. Tempel gemacht. Bharatpur, the king of Bharatpur. I go there. Der König von They are Bharatpur. buying big palace. Das ist ein ganz großer Palast. Big palace. One is garden. And there was big diamond. Big diamond. All jewels. One jewel is 1 crore So, rupees. es sind ganz That viele kind of Juwelen. That kind of diamond.
and jewel, als Dekoration, wo moonstone, Juwel sunstone, extrem viel Wert hat. follow, all fitted. But Mondsteine, after one Muslim king Sonnensteine. coming, he is going to engrave, to take all jewels. Aber ein Muslim hat dann, ein You can muslimischer go there. König hat all die In Juwelen wall gestohlen. there's some hole. There was diamond. But all king coming, engrave and take everything. Now back. One big palace is only for deity. Only for So ein deity. großer Palast, war From nur für die gate, if Deities. you enter, only from Wenn du gate, dort if you enter, you can reingehst, visit a big temple. One big ist ein lake großer where Krishna can Tempel travel in a boat. Only. Inside you go Fluss palace. rundherum, wo All Krishna there. vom And Boot outside palace, there is fahren fort. kann. Fort, you know fort? Don't know fort? auf, Fort, you know, from fort we are auf alle fighting, Seiten, right? sind Red hohe Fort, Wände. Fort William, Calcutta, Delhi. In Allahabad, you know, go, there is also fort you can find. Fort means there's a king, they arrange one fort all around water. The enemies cannot jump and come quickly, so they arrange. And in fort, those who are gun holder, those who are fighting, they are ready. If any enemy coming, they cannot see. Because in fort, I can see with hole, one hole is there, one hole is there. I can see where is enemy coming and where enemy cannot see me. This is called fort. Calcutta, Fort William, you can go. Delhi, you can, Lal Killa, you know, you can Es gibt find verschiedene solche Burgen, Fort auch William in Indien, Burgen, Calcutta, Fort nennt sich Red das, Fort in in Delhi, Red Fort oder Allahabad also. Delhi, auch in Allahabad, auch in used to be Kolkata und so weiter. Dann viele all solche around, Vichitro Pavanodhanai, Was man auch heute noch sieht. Kujat all different birds, they are singing song in the garden, are Pratpullo Kumudambojo Kalyaratpolabarivi. Those legs, no? Und die Teiche oder die Wasserreservoirs sind voll mit Lilien und Lotusse. Full of flower all around. And Voll birds mit flying Blumen und different die color. You have seen Bienen, colored birds? Vögel sind dort, When you Vögel look on in one verschiedenen bird, you think, Farben. how possible? Bhagavan is a big artist, you know. Wenn die Vögel siehst, dann denkst du, oh, was ist Gott wirklich für, There is yellow. was er da schafft. So nice. Blau, And when I'm gelb, traveling alle along, verschiedenen Farben I'm kann man watching, finden. how nice. I like to embrace this Govardhan. I like to embrace this Vrindavan In Dham. Vrindavan und Govardhan, dort sind auch viele solche Vögel. Everywhere stone is there, and throne is there. So, I can stop here today. Vichitropavanodhanai Kujad Dijo Kula Kuloi Pratpullo Kumudambojo Kalyaro Utpalo Barivi Justam Salam Krutoi Pungvis Stribhischa Harinakshivi Kimidam Kashovastanam Katham Tad Idam Iti Abhut. How this became? Where from? All different, very beautiful guard. They are moving around. Where from they get? They are all decorated with ornament, everything. They are decorated with ornament, those guards. So, das sind auch Wachen um das Schloss. Die haben alles mit Juwelen besetzt. Und so, da man denkt sich, oh, was macht er jetzt? Wie kommt er da rein in den Palast? Obwohl es sein Palast ist. Aber es wird er erst später erfahren. How we can get full satisfaction? If you are not doing actual bhakti, Diejenigen, die was nicht wirklich Bhakti ausführen, how we can get it? I can explain tomorrow. können sie dann Erfolg haben. Patitanam Pavanam Vaishnava.